Bonswar, dan sa enn progranm News Extra, nou konn plis lo en proze akwakiltir ki pou fer dan lanmer dan rezyon Beau Vallon. Departman Imigrasyon i donn plis detay lo en nouvo linisyativ ki'n enplimante lo erport, apele Citizens Corridor, pour fasilit larive bann sitwayen ki annan en paspor Sesel. E Minis responsab pour Lanplwa i rekonnet en group zonm ki'n dan lanplwa formel pour 20 an e plis. Preski 10 an depi ki en letid lenpak lanvironnman e sosyal, EIA, ti fer konsernan posibilite pour devlop en proze akwakiltir dan lanmer Beau Vallon, Lotorite Lapes Sesel, SFA, ki regilater sa sekter, i aprezan pare pour ki en tel proze i konmanse. Dan sa konferans lapres ki swiv, SFA i donn plis detay lo sa proze la ki en envestiser prive in montre lentere pour devlop en laferm zwit dan sa rezyon. Nou ti fer sa ki nou apel en Environment and Social Impact Assessment an 2016 aktyelman, e ti ganny conclude an 2017. Prezan ladan, ti annan plizyer bann sit dan delo sale ki SFA konman en regulator, i bezwen pre-clear, konmsi pour bann dimoun kapab operate ladan. Nou ti annan apepre 16 sit an tou. E dapre sa meeting ki nou ti ganny fer, bann meeting piblik, e ti annan de trwa zone ki nou apel Tier 1 ek Tier 2, konmsi sa ki la, ti bann Tier 1 site ki ti ganny aprouve as a start off, ti annan apepre kat, si mon mazin byen. E Beau Vallon i enn sa bann sit ladan, sa gro kare. E ladan bann envestiser prive ki pe vin fer bann aktivite. So i parey ler ou fer lease lo later, apre par gouvernman i bezwen subdivide pour fer plot, so it's the same process ki nou pe esey fer, me selman ou fer li dan delo sale akoz sa lalwa i diferan. Savedir letan ou dir Beau Vallon i form parti en group landrwa zot in idantifye dan EIA, lekel lezot sa bann landrwa ki zot pe koz lo la? At the top of my head la, mon kapab mazin the west coast of Mahé. Apre nou ti swazir, si mon pa tronpe, i annan en Tier 1 site north of North Island or Silhouette area. Apre Praslin, La Digue. So, ti annan apepre 16 sit an tou, me selman sa bann ki la ti ganny dir pour dir, be ok, nou ava donn approval pour sa bann ki la, konman en start off. Apre, anmezir lendistri grandi, zot ava expand bann lezot landrwa, nou ava rode. Me selman i ti satisfer nou akoz i ti annan ase area dan delo sale pour bann envestiser ki anvi operate. Pa tou aktivite i ganny fer dan delo sale. Sa i bann landrwa kot bann dimoun ki annan loperasyon dan delo sale, zot kapab take concessions pour lease avek nou. Parey, i parey, zis parey Pearl Farm Praslin. Parey i annan bann bwe flotan dan delo sale, so i egzakteman parey. Savedir la, zot in idantifye sa sit, prezan se en envestiser prive ki anvi, i bezwen fer laplikasyon pour li ganny sa, pas atraver en tender kwa, pour mannyer deroule a. Actually, pa en tender, parey ou konnen nou fer advertisement pour bann licenses, so bann dimoun i apply zot license ek SFA e zot swazir ki lezot landrwa ki zot anvi al ladan. Sa zone i apel M5. Nou'n fast track son designation ek son delimitation ki nou pe fer la through SMSA. So, nou go through sa legal process pour nou demarcate li avek bwe, zis pour dimoun konnen pour dir la anndan i annan en aktivite akoz pangar i annan dimoun ki sail through or ki i kapab vin en obstruction dan delo sale. So, bann envestiser prive, i annan enn annefe ki'n montre lentere, zot in apply en C4 grant, e zot grant pe run out, so zot in demann nou si zot kapab ganny en zone. Zot in ale dan plizyer lezot landrwa, menm lo kote East Coast, obor Ile du Port, me zot in ganny objection avek bann lezot entities ki annan bann diferan proze, parey Port Extension. So zot in move around quite a lot, zot in al menm kot SPGA dan Marine Park, akoz zot pe fer aktivite ki annan pour fer ek oyster. Parey ou konnen, i annan oyster farm dan Marine Park ki, so i egzakteman parey. E nou, nou'n propoze ek zot pour dir, be gete, vi ki zot pe ganny difikilte pour rod en landrwa suitable, nou deza annan en zone ki nou kapab designate and delimit quickly. So, Beau Vallon ti enn sa bann area. E back then, dan sa EIA process, i ti ganny earmark laba akoz sa kare kot ou war i ete la, i pe al ganny dredged pour fer reclamation. E i en sand extraction area dan EIA process. So, gete dan nou sand bank, sa zone antye in ganny disturbed, e that's why i ti ganny mete anba Tier 1. I ti dir, be gete, vi ki sa area in ganny disturbed, i napa bann proteksyon, koray, what not, bann lezot aktivite, so you should go there akoz it's already disturbed. That's why i en Tier 1. Annefe, sa enn ki la ki nou pe koz lo la, at the moment ki annan license, li pe target oysters, en envestiser lokal. E avan, sel letan ki nou'n deza ganny en envestiser, ti en envestiser etranze avan, ti demande pour fer gromon, me selman i pa'n proceed ek sa proze about 2 years ago. So, gromon osi, i en lespes ki ou pa pe donn manze or anything like that. So, it's quite It's quite low impact. E ler nou ti fer sa prosedir SIA la, sa EIA, i ti ganny konsidere sa bann lenpak back then. So, pli ou vin pli pre ek lakot, ou pa kapab sonny en kantite zannimo e kalite zannimo ki ou kapab sonny, en kantite manze ki ou kapab balans dan delo. Konmsi tou sa la in fini ganny fer 2016 dan sa SIA. Actually, i fer 12 mwan. Speaking of impact, ou kapab koz en pti pe petet ki lenpak sa proze li menm i pou annan? Dan sa SIA, i deza assess tou sa bann lenpak ladan. Si ou pou koz lo oysters, i almost zero impact ou kapab dir, akoz i en lespes ki filter feed, so i basically manz bann alg dan delo. So, during the EIA, zot in fini pas dan tou sa bann simulation of which type of species in what quantity can be farmed at what distance from the shore. So, it's an open-ended question, depandan lo ki kalite lespes. Si ou met en coral farmer i anvi vin fer la, I guess you know coral, you don't need to feed it, so son lenpak i pou almost zero. So, si ou met pwason, i depan ki kalite pwason, ki kantite tonaz ki deza preskri dan nou EIA e dan license. So, ou pa pou kapab, par egzanp, dan bann kalite zone, ou kapab fer apepre 200 tonn par lannen, pa plis. Pli ou al an deor, lanmer i pli fon, ou pli lwen ek lakot, then you can increase that amount. Pli ou al dan 30 kilomet, then you can have larger farms. So, i apel carrying capacity. Eski zot i bezwen fer bann rankont avek piblik pour zot EIA, ouswa i diferan? Actually, nou go through the same EIA or even more scrutiny, mon kapab dir. Akoz ler nou ti fer sa EIA ki ou war sa liv la, i annan apepre 900 e kek paz ladan, nou'n go above and beyond what was required by the law. We did two times. Konmsi nou'n fer de fwa meeting piblik. Akoz 2016 ti annan eleksyon. So, 3 mwan avan eleksyon e 3 mwan apre eleksyon, nou pa ti kapab fer meeting piblik. So, nou ti konnen attendance ti en pe low, me parey ou konnen, trwa kar bann meeting piblik, dimoun ti en pe pli enterese avek eleksyon. Annefe, nou'n fer de fwa round meeting piblik. Nou'n fer Mahé, nou'n fer lakot STC conference room, which was the biggest turnout, ti annan apepre 45 dimoun. Ou kapab war zot non ek zot bann attendance ladan, ek bann comments ki zot in ekri. Nou ti fer Anse Royale kot UNICE, apre nou'n fer Baie Sainte Anne kot Baha'i Center, apre La Digue. So nou'n met advert dan Nasyon de fwa, an Kreol, an Angle, an Franse, dan nouvel 6 er, 7 er, 8 er, dan papye, dan Nasyon, online, nou'n fer posters, nou'n met lo pye dibwa partou. So, nou'n sey tou sort kalite metod pour nou kapab ganny maximum amount of people. Parey La Digue, bann dimoun pa tro tro kontan ekout advert, zot kontan war poster. So, akoz nou ti servi en consultant lokal, Valson Consulting, who facilitated the meeting, e nou bann meeting lokal la, nou ti fer li an Kreol. Konmsi kan nou fer nou prezantasyon, nou ti translate bann dokimantasyon, nou ti montre tou sa bann zones, e ler nou'n fini the whole public consultation process, nou ti print en kopi tou sa, sa ki ou war la la, dan son groser parey i ete, selman dan box file, nou ti met dan tou distrik, parey lalwa i demande for 3 months for inspection and further comments. So. Me dir mwan, sa EIA, nou pe koz 2016, la, almost 10 years later, nou pe konmans sa proze. E Beau Vallon i en landrwa ki'n vin bokou plis an term devlopman touristik, bokou plis keksoz pe arive dan distrik Beau Vallon. Eski zot pa'n war i neseser pour donn en mizazour sa EIA avan antreprann sa proze? Parey lo kote konfor, en EIA parey la in ganny fer endepandaman avek SFA. Nou pa kapab rule lo nou prop EIA, so en independent EIA expert in vin fer sa. Meeting piblik in ganny fer endepandaman. Obviously, ou bezwen go through departman EIA, konman Minister Lanvironnman. Zot ki'n donn laprouvasyon ki mannyer pour fer meeting. E parey mon dir, zot donn en lenpresyon lo sa list of mitigating factors parey i nonmen. Apre parey la, ler ou fer sa, nou ti fer en blanket EIA for government, right? Konmsi ou bezwen zone out, ou pe map en whole area, pa zis en sel landrwa kot ou pe fer one specific EIA for one activity. So nou pe fer EIA for aquaculture sector. So it's a blanket EIA for different types of aquaculture. Parey la, in demann mwan en kestyon, ki kalite lenpak, konmsi i depan kwa ki ou pe vin fer. So, ler ou pe fer bann aktivite spesifik ki ti ganny agree dan sa aprouvasyon 2017, se si ou pe fer ou aktivite an deor sa zone ki zot donn aprouvasyon, ou bezwen otomatikman fer en full class 2 EIA ki ou pe al refer tou sa la, sa bann prosedir. Me tandis ki sa, dan sa bann area, parey la mon'n eksplik ou, dan sa area, in deza ganny disturb li. Beau Vallon i gran, nou pe koz kote, bor kote la dan Beau Vallon. Si ou pe servi en pwen reper ki fasil pour tou dimoun kapab oryant son lekor. Tou nou bann zone, sa bann zone ki la, ki nou pe koz lo la, ki ti ganny laprouvasyon, zot tou zot an deor 2 kilomet, between 2 to 5 kilometers offshore, ok, dan sa zone ki la. So, in terms of lokasyon, sitiasyon li menm, i for lo kote pou al, si mon oryantasyon osi i bon, i en pti pe for dan nor of Mare Anglaise, pou al dan kote bor Glacis, pa Beau Vallon, Beau Vallon kot dimoun i fer bann aktivite touristik on the coast. Apepre 850 ektar, sa kare, right? Sa rock oyster la, pou servi sa aktivite kot, mon pe dir apepre 1.2 ektar under dan sa kare, right? Selman son zone li menm i for dan kote northeast of Beau Vallon. Nou ti fer meeting piblik, apre nou ti fer focused group, e sa bann konsiltan ti fer bann one-to-one interviews avek bann dimoun pou pran zot komanter. E bann diferan minister, tourism, everybody was interviewed. Konmsi nou'n fer sir, si ou pas ladan ou pou war kalite metodolozi sa. E i pa ti en EIA company lokal, mon krwar zot sorti Canada, one of the best. Akoz nou pa ti anvi ganny sa kalite scrutiny avek bann environmental groups in the future pou dir, be gete, ou pa'n servi en metodolozi ki apropriye. Nou ti bezwen demann bann diferan laprev syantifik pou montre, pou dir, be ok, i annan tel kalite aktivite ki pou arive, you need to prove it before. Akoz en EIA i en process li, pa vedir si en dimoun i dir en keksoz pa pou arive, you need to go with that decision. But you need to show ki mannyer ou pou anpes sa bann pli gro risk ek bann lenpak arive. So once you can show this and it's proven, this is when you get the approval. San sa nou pa ti pou ganny approval pou proceed with anything. Aquaculture la, nou'n anvi swazir north and south, akoz annan ler parey la ou avan swet i for, so bann dimoun i kapab detas zot lenstalasyon, i pa en bato detas li, ou en kormo met li dan lot landrwa. Depandan lo avan nor ek van swet. I pou parey ou pe let de kare later. Ou kapab park ou loto la, ou kapab park ou loto laba. Depandan, ganny konpran? So, be selman ou bezwen peye, ou bezwen pey gouvernman pou lwe sa porsyon delo sale. Konbyen? At the top of my head, mon pa konnen si nou'n ariv lo en lagreman. Selman gouvernman ti ankor pe desid lo la. Selman i, akoz aquaculture, the only closest industry ki fer menm kalite rental, se oil industry. Be oil and gas, it's expensive. So, pour le moman, nou pankor, mon pa konnen si nou'n fini ariv lo en lagreman lo konbyen egzakteman. Me selman i pa pou en keksoz abnormal, i pou parey land lease, kot i annan, se pa 100 roupi par met kare, bann keksoz koumsa. Sa vedir sa i pou premye lenvestisman prive pour aquaculture, si zot ankor pe determin pri? Non, i pa premye. Annefe, parey ou konnen, sa pearl farm Praslin, selman pa'n zanmen nou'n etabli enn dan lepase, i annan en concession rate, me selman la avek sa nouvo lalwa ki nou'n fer, nou'n tant pou regularize en bon pe sa bann prosedir, akoz in the past, i pa ti ganny fer dan en framework konplet, mon kapab dir. Back then, i ti en trial, so la nou'n met li anba en framework ofisyel, avek bann nouvo laprouvasyon EIA and everything. Parey ou pe dir mwan la, konmsi i annan bann diferan demann annan ki nou gannyen avek bann envestiser prive, selman nou bezwen fer sir ki i fer sans. Parey si en dimoun i vin fer nou demann nou kalite, kantite tonaz oubyen lespes, parey dan nou polisi, i dir ou pa bezwen anmenn lespes egzotik, so ou pa kapab anmenn anything ki ou pe ganny enporte pou met dan sa area or anything like that. Ou bezwen go according to the policy, the regulation. E si dan en landrwa kot i en MPA, parey Marine Parks, zot pe an diskisyon avek sa pearl farm pou zot bouz en pe, kekfwa on land, fer bann lezot aktivite touristik. So, si zot war en keksoz ki pa pe fer okenn domaz lanvironnmantal, ou kapab ganny additional revenue from it, zot pe fer sa. E just to say, i pa lesel aktivite prive, annan sa pearl farm parey mon'n dir. Apre nou annan sa NGO, Nature Seychelles, ek son coral farming Praslin, annan obviously, annan SOE, Koi TV pou prawn farm. E osi, i annan envestiser prive ki pe fer Barbara dan northern area, me li, i pa pe fer dan sa bann zone, i pe fer ater. So, nou pou war bann lezot dimoun, annefe, nou'n ganny retar akoz problenm later. Me selman nou pe esey sort out. Ki son diferans sa enn Praslin avek, akoz ou'n dir li en pearl farm, e sa enn ki la ki pou lo Mahé pou oysters? Dir mwan, sa bann lo Mahé pou manze, avek sa bann lo Praslin pa pou, konmsi, is there a difference and is it the first of its kind, konmsi? Sa enn Mahé i edible oyster farming, sa enn Praslin i pearl oyster, but the pearl oyster can be eaten as well. Selman i pa en target for edible purposes, sa ki dan nor Mahé, it's purely edible. De diferan envestiser, pa menm dimoun. De diferan envestiser, wi. Sa envestiser i pran konbyen letan, par egzanp, i lwe li sa morso lanmer, i pran konbyen letan, konman i marse sa? Sa envestiser i annan en license 2 an, me selman akoz i en research and development license, e i annan potansyel pour li kapab kontinyen renew son license pour apepre 8 an. So, la i dan son premye 2 an. E obviously, ganny kantite retar akoz sa bann landrwa pa ti ankor ganny etabli. Zot in dir 1.2 acres, son tonnaz li menm ki zot ekspekte? 12 tonn. Selman pour konmanse, i ti pou fer pli pti git akoz i en research and development. Apre, obviously, i pou kontinyen ogmante. Selman son license i permet li pour li kapab ariv ziska 200. Alafen sa 2 an, in sipoze prodwi 12 tonn zwit. Sa ki li i pe anvizaze, sa ki li i pe plan fer, akoz i pe konmanse, obviously, li menm li, i osi bezwen etabli son biznes, e apre, anmenmtan, i kontinyen ek son biznes, la i pou kapab ogmante. Dan sa area, ou allowed pour ou kapab ariv 200 tonn, me selman li, i napa license komersyal, i annan license research and development ki kapab fer pli pti git. Konbyen letan i reste lo sa license research and development? I fini sa lannen son license 2 an, me selman i kapab renew, akoz obviously in ganny retar. Renew as a research? As a research and development, wi. E letan i renew ziska 8 an, ou dir? I kapab renew ziska 8 an, wi. E apre sa 8 an, fodre i sot lo en commercial license? Wi. I pa pou kapab kontinyen fer resers sa kantite, wi. Eski Sesel i annan en demann petet pour, specifically pour oysters konmsi? Wi. I annan en gran demann. Si ou get bann statistik NBS, par egzanp, kantite seafood ki nou enport dan pei, konman en pei, i en kantite, e ou war pour dir en kantite dimoun i vin Sesel, obviously, i pe al dan bann restoran, i pe rod seafood, bann seafood platter, ki pa neseserman toultan available. So, i annan en gran demann an se moman, wi. So, si mon ganny konpran zot, dan sa EIA i piblik, sa dokimantasyon, lo website? I lo nou website, Aquaculture, i also available kot lanvironnman, so i available, wi. Si sa dimoun i deside sanze, olye fer oyster, i sot lo en lot lespes, sa EIA i dictate de kel lespes ki kapab vin la, kantite, oubyen ki mannyer i marse? Sa EIA in get en pti pe the worst case scenario, for example. So, in get en pti pe, par egzanp, si ou ti pou annan pwason dan sa landrwa, ki mannyer i ti pou pli afekte. So, sa bann lezot lespes li, i annan pli ba lenpak, parey Deputy ti'n dir avan. So, i pa annan menm lenpak avek pwason. Sa lenvestiser li, son license, i pou oyster, i pou rock oyster. Pour li kapab sanz lespes ki i anvi, i pou bezwen fer en konversasyon ek nou, aranz son aplikasyon, resubmit son bann concept note, bann keksoz koumsa, wi. Lo kote bann aktivite aquaculture li menm, eski zot ankor pe ankouraz dimoun pour vini? Nou'n go through quite a lot of, in terms of economic turmoil after COVID. Annefe, sa proze in ganny retarde en bon pe, ler nou ti pe lans sekter, nou ti'n preski pare pour nou fer en roll out, me apre COVID in tape, parey ou konnen, bon pe biznes in fermen. So, nou war li konman en diversification of economy, which is one of its primary objectives. So, give it a chance, and then nou kapab war son benefis. E parey mon dir, nou'n pran tou bann prekosyon neseser. Annefe, nou ti fer nou EIA go through some review avek bann lezot pei kot zot in fer aquaculture, nou'n ganny dir pour dir nou regilasyon i too strict. Konmsi nou pa ankor konmanse, nou'n met tro bokou keksoz an plas. So nou'n gete, nou'n dir, nou'n agree avek gouvernman, nou a release dousman, dousman, me selman we are being super cautious. E mon donn ou garanti ki sa bann aktivite, i pa pou en keksoz ki pou afekte bann lezot aktivite, akoz depi lo konmansman, nou'n take ecosystems approach to aquaculture, which is the same with fisheries. Ler ou devlop ou sekter la, ou fer sir ou pa disturb ou afekte lezot aktivite. Parey la, nou cognizant pour dir lanvironnman Sesel i primordyal. Nou'n fer bann visual ladan, la ou pou gete, annan bann specific study, annan pou fer arkeolozi, ki'n ed nou konnen ki bor ki nou kapab allocate bann aquaculture site. Nou'n pran bann navigational channel into consideration, we stayed away from it, bann coral reefs of interest, fishing zones, dive sites. Konmsi nou'n move away, nou'n fer our best pour nou kapab ganny bann area which is left. E laba, parey mon dir, i en area ki'n deza ganny disturbed. So nou'n dir, let's try and produce maybe some new food, seafood dan nou basket ki at least i ganny fer lokal, parey nou dir, siport artis lokal. Nou kapab prodwi sa manze lokal ki ler ou al dan en restoran, ou pe dir seafood from Seychelles. So at least la nou kapab pe prodwi en keksoz lokal, i annan bann lespes gromon ki nou'n konmans fer en pe experiment avek, sea urchin, son eggs. So konmsi i annan plizyer potansyel, selman maybe if we just give it a try and then now, obviously, nou pou fer sir konman regilater, nou gard sa sa kontrol lo sa bann aktivite, akoz nou pa ti a kontan war lalwa i dan nou lanmen pour nou kapab roll back e take away the licenses and then shut down the farms as well, si zot go above and beyond sa ki nou pe demande. E mon krwar we've been very cautious so far pour nou pa zis les anybody vini antre dan en sekter ki mon war, anefe, nou ganny kritike konmkwa nou pran tro bokou letan pour nou fer sa bann aktivite, me selman nou dir zot non, lalwa i demann nou pour fer sa bann prosedir, parey sa designation laba dan nor, nou bezwen go through the entire process between MLH, SFA and SMSA as well. Akoz nou bezwen chart li properly dan sa bann navigational chart. Just for context, Pearl Farm lo Praslin, in the past, plizyer fwa nou'n ganny konplent, konmsi ler ti pe fer parey lote raffle, sa bann bato dan lannwit i pas drwat dan zot concession, i koup tou sa bann lakord. So, nou'n ganny plizyer konplent, nou'n dir now we will do it properly under the new regulation. Nou demarcate avek buoys and with the proper lights at night, lo bann navigational chart ki tou dimoun, ou konnen ler ou'n envestir couple of millions dan en enstalasyon, pa sak ler ou vini bomaten ou war en keksoz in pas ladan. So this is why we're doing it the proper way. E sa lespes zwit, i en lespes kwa, lokal? It's already on the road. Well, it's introduced, but it's already around the big Pacific oysters that you see at Bravo being served on at La Retraite at some point. So, it's already here. It probably came through ship ballasts way back in the days. Bann Seselwa ki antre dan pei atraver erport enternasyonal pou nepli bezwen fer okenn formalite verifikasyon kot bann zofisye imigrasyon si zot annan en paspor Sesel. Sa i vin la ki Minister Zafer Entern ansanm avek Minister pour Transpor in lans Citizen Corridor ki fasilit larive bann sitwayen Sesel e osi diplomat dan pei. Depi lannen 2021, avek lentrodiksyon Seychelles Electronic Border System, SEBS, ki'n permet soumisyon kart debarkman e lanbarkman par vwa elektronik, en koulwar biometrik ti ganny enstale e vin an operasyon avek bi akseler prosedir degazman pasaze apre ki zot in antre dan lasal arive kot erport enternasyonal. An rezilta, letan ki i pran pour en pasaze konplet formalite asosye avek larantre dan pei, depi ki'n debarke ziska ki i kit terminal, i mwens ki sa 45 minit rekomande par Lorganizasyon Lavyasyon Sivil Enternasyonal, ki nou apel li ICAO. Sa sistenm ki pe vin an fors ozordi, i annan pour bi redwir sa letan ankor plis e dan en fason pli signifikatif. Annefe, an arivan dan lasal arive, en resortisan Seselwa pa pou bezwen prezant son lekor devan en zofisye imigrasyon, i pou zis rantre e pas atraver sa fast track lane oubyen Citizen Corridor parey nou pou apel li, e i diriz ver koleksyon bagaz, sinon duty free shop e customs clearance. Sa demars in kapab ganny realize gras a laplikasyon nimerik atraver SEBS. Sitwayen ki pou benefisye sa servis, i devret premyerman en titiler en paspor Seselwa e i bezwen servi sa paspor Seselwa pour soumet son deklarasyon lo platform SEBS parey tou dimoun i fer avan i vwayaze. I devret fer sa avan i konmans son vwayaz. Nou konstate toudmenm ki preski tou Seselwa ki konmans son vwayaz isi Sesel i an konformite avek sa demann. Akoz si ou pa an konformite avek sa demann, konman ou apros kot departure pour antre kot limigrasyon, limigrasyon pou fer ou retournen e al ranpli ou deklarasyon. Bann diplomat ki pe rantre Sesel pou osi kapab itiliz sa servis. Laboutisman sa proze i rezilta en zefor kolektif ant lazans ki baze lo erport, prensipalman Seychelles Airports Authority, ki'n travay etrwatman avek imigrasyon e nou systems provider. Lenplimantasyon Citizen Corridor i anliny avek stratezi devlopman nasyonal ki ankouraz litilizasyon mwayen nimerik pour anmenn meyer kalite servis pour benefis tou sitwayen. Parey PS in fer resorti, sa servis i pour tou Seselwa avek en paspor Sesel. E byensir, fodre ou'n submit ou disembarkation form. Ler ou ariv dan arrival lounge, ou proceed kot sa Citizens Corridor, e la i annan en zofisye imigrasyon ki pou asiste sa Seselwa. E si ou disembarkation form i an ord, sa corridor i ganny ekipe par en kamera through facial recognition, i pou validate ou disembarkation form, e la ou proceed dan lane ou ale, swa dan duty free, swa ou al dan kot i kolekte bagaz, san bezwen vin devan en zofisye imigrasyon. E si ou napa sa disembarkation form, malerezman ou pou bezwen al dan separate desk pour fer ou disembarkation card premye, e la apre ou a bezwen proceed kot en zofisye lo desk pour fer ou bann prosedir imigrasyon. Ou pa pou kapab servi sa lane si ou pa'n fer ou disembarkation form. Sa pwen sibstansyel ki nou bezwen azoute, se ki sa prezans devan en zofisye limigrasyon, e alor sa stamp ki ou gannyen osi, toulede i become a thing of the past. Ki nou pe dir, se pour ou benefisye ek sa servis, son gran kondisyon, se ki ou bezwen en bearer of a Seychelles passport, savedir en sitwayen Sesel. Tou lelon traze ziska konmans ranpli ou disembarkation form, ziska ariv Sesel, ou bezwen pe, kwa ki se swa, ou annan ou paspor Seselwa. Ou pa kapab, par egzanp, si ou annan dual nationality, kot ou deside pour ranpli ou travel declaration lo ou paspor, I don't know, Angle, apre pour vin isi avek ou paspor Seselwa, i pa pou akseptab. So, sa paspor ki ou'n servi pour ranpli ou declaration, i sanmenm sa paspor ki ou servi throughout. Zis pour azoute, lo en perspektiv sekirite, menm si sa Seselwa i pa pe vin devan en zofisye imigrasyon, i pe zis pase. Tou bann laspe sekirite ki nou ti pe fer oparavan, i reste. Savedir bann security checks, sa in ganny fer well in advance, i pou mars parey. Sa mon le reasir piblik ki i pa pou en problenm pour lo kote laspe sekirite, tou bann immigration requirements, sa nou pou'n verifye. Parey mon'n dir o konmansman, si i annan en problenm ek sa pasaze, sa zofisye imigrasyon i ava diriz li kot en desk, e la i ava vwar en zofisye, sa zofisye li i ava verifye ki problenm ki annan, e i a sort out ziska ler sa dimoun i ok pour li proceed. Airport i en landrwa ki busy, en. La ki nou pe, mon mazinen zot pe fer redundant sa desk ki pre Seselwa. Me i annan dimoun on standby si i annan any issue, right? Vi ki nou pe deal avek teknolozi la, eski nou pe met zofisye on standby as well, pour ki si sa masin i annan en issue avek, i pa pe function properly, i kapab clear dimoun dan en adequate amount of time? Wi, sa nou'n pran kont ler nou ti pe met sa sistenm an plas. Par egzanp, la konmela, Seselwa ler i debarke, i vin devan en zofisye imigrasyon. Si zanmen i annan en problenm avek sa sistenm, nou then revert to the old fashioned way, savedir dimoun pou bezwen met laliny e vin kot zofisye imigrasyon. Bann desk rezidan pa ankor still la, par egzanp, mon dir pour bann dimoun ki petet pa'n fer son travel authorization, desk rezidan i pou ankor la pour asiste sa bann dimoun. Savedir la i en benefis pour fer ou disembarkation form prior pour debark Sesel. Lo kote Lotorite Airport, nou siporte en tel lentegrasyon ki imigrasyon ansanm avek bann partener in vin avek. E parey nou loperasyon i marse, nou fonksyonn bokou lo bann gidans ki ICAO i met an plas. E enn bann gidans ki nou servi se Annex 9, which is facilitation. E li prensipalman i gid nou pour fer ki nou loperasyon, sirtou lo kote pasaze, i annan en leksperyans ki seamless, e en leksperyans ki enn ki konfortab. E anplis ki sa, avek lentegrasyon the Citizens Corridor, i fer ki letan en Seselwa, as en pasaze, sa group kategori Seselwa ki pou pase avek son paspor Sesel, i fer ki la sa nivo ki nou ti pe clear li, i desann bokou plis, e i ede pour nou kapab achieve what we call the seamless passenger experience. E pour nou, konman Lotorite Airport e osi konman Terminal Operations, sa i en bi prensipal ki nou nou ankouraze e ki nou targete tou le lannen as much as possible pour nou kapab fer desann, akoz i one of our key performance indicator ki assess nou lo kote en airport pour mezir nou nivo avek bokou airport enternasyonalman. E once nou pe pare pour nou clear nou bann pasaze, ki la nou'n konmans avek the Seychellois, nou pou war pour dir de pli zan pli nou pe bouz an avan e nou pou arive lo sa nivo parey lezot airport enternasyonalman. Eski zot ti fer en pilot phase oubyen en testing phase, oubyen zot pe fer en sel rollout, e petet konbyen zot pe envestir dan sa, konbyen zot pe envestir dan sa proze? Bon, pour tou sa bout lo konbyen nou'n envestir, sa demars pa'n kout nou okenn, nou pa'n fer okenn expenditure, savedir napa okenn kou, akoz tou sa kou i ganny absorbe dan kontra ki nou annan avek the systems provider. Wi, avan nou pe lans sa sistenm, nou'n fer bann tes neseser pour apepre en mwan. Nou'n train nou bann zofisye ansanm avek nou partner SEBS, e nou'n fer bann live test avek bann pasaze Seselwa ki'n debarke lo avyon. E dernyen tes ki nou ti fer ti yer apremidi avek bann Seselwa ki'n debarke lo flight Emirates, e nou satisfe ki tou keksoz i an plas pour nou kapab lans sa sistenm ofisyelman ozordi. Nou konmans avek nou sitwayen Seselwa. E ozordi nou pe fer, par egzanp, sa lo arrival, nou pe ankor pe fer bann demars, ankor i annan serten check pour fer pour al lo departure. Eventually, nou ava bouz lo bann etranze ki lo permi, ki pe reste isi. E the ultimate goal would be the visitor. Selman, ou ava dakor ek mwan, akoz la nou pe deal avek etranze, et cetera. I annan ankor checks and whatever nou bezwen met an plas pour fer sir ki sa laspe sekirite is there whilst the facilitation is there. Nou pe dir nou premye dan rezyon Lafrik. Ler nou dir nou premye rezyon Lafrik, ou a kontinan Lafrik avek, ler ou pe dir Komor, Madagaskar, Moris osi, Losean Endyen, i en rezyon Lafrik. Departman Lanplwa in resaman rekonnet bann zonm lo Zil Pros ki'n dedye 20 an e plis dan lanplwa formel. Dan son ladres, Minis responsab pour Lanplwa, Patricia Francourt, ti koz lo rol ki sa group zonm i zwe dan devlopman pei e legzanp ki zot donn bann zenn, sirtou bann garson. Nou zwenn ansanm pour selebre en lokazyon enportan pour rekonnet langazman, komitman e kontribisyon remarkab bann zonm Seselwa dan lanplwa formel atraver diferan lorganizasyon lo zil Praslin ek La Digue. Sa selebrasyon pa zis onor kontribisyon endividyel, me i vin en sours lenspirasyon pour nou tou. I rapel nou lenportans travay dir, pa zis pour stabilite finansyel, me osi pour ed fanmir benefisye ek bann servis esansyel e bati en lavenir bokou pli meyer. Annou reflekte lo en vwayaz plis ki 20 an, menm 30 an e 40 an dan en profesyon ki'n sirman ranpli ek lakonplisman, menm si ti annan en pe defi, me ki'n ganny soutyen par bokou determinasyon, kouraz e lagras Bondye. Mon pran sa loportinite pour felisit e remersye zot tou pour zot determinasyon, dedikasyon, perseverans, lentegrite e kouraz. Dan nenport domenn ki zot travay ladan, zot kontribisyon i inik e zot in fer bouze zot lorganizasyon e lakominote. Ozordi, pandan nou selebrasyon, nou annan en bi pli profon pour enspir plis zonm pour konpran valer lanplwa formel e angaz zot dan en karyer stab e pozitiv. En lanplwa formel i ofer en travayer plizyer lavantaz ki enkli sekirite dan louvraz, akse ek diferan benefis medikal, benefis siplemanter e osi en pansyon apre ki ou'n ganny laz retret. An plis, ler en travayer i antre dan lanplwa formel, son lanvironnman travay i pli striktire, avek en parkour karyer ki'n ganny etabli e ki ofer plizyer loportinite pour progresyon, devlopman profesyonnel. An rekonesan kontribisyon ki zot ki pe ganny onore ozordi, nou pe ankouraz plis zonm pour reste angaze e pour apresye bann benefis e responsabilite ki vin avek lanplwa formel. Sa linisyativ anba direksyon Departman Lanplwa i anliny avek lobzektif Minister pour promouvwar bon pratik, ankouraz plis langazman e motiv tou travayer san diskriminasyon pour travay dir e persevere dan zot metye. Zot kontribisyon i pa zis en sikse personnel, me i soutyen nou lekonomi, rann li pli solid e pli aksesib pour tou. Zot ki pe ganny onore ozordi, zot en lenspirasyon pour nou bann zenn garson, sirtou sa ki pe fer fas avek defi dan lavi toulezour. Par egzanp, bann ki lo sibstans e dan lanplwa enformel. Zot zistwar i enspir lezot pour krwar dan travay dir, e pour sa mon remersi zot akoz zot bann model. Nou pa'n bliy bann ki pa kapab prezan ozordi avek nou. Zot zefor e komitman i egalman annan en gran valer. Nou salye zot e nou remersye zot pour legzanp ki zot kontinyen montre dan zot landrwa travay. Nou osi rekonnet lenportans kolaborasyon ant bann diferan sekter pour ofer plis loportinite formel. Sa i enkli formasyon ki kapab ranforsi motivasyon bann travayer e ankouraz zot pour reste angaze dan zot lanplwa. Nou annan responsabilite kolektiv pour kree en lanvironnman profesyonnel, stab e solid, kot sak endividi i ganny valorize e i kapab kontribye efektivman atraver son konpetans, leksperyans e kapasite. Nou levennman ozordi ki pe rekonnet bann zonm dan servis i osi koensid avek selebrasyon enternasyonal pour lasante mantal bann zonm ki ganny marke pandan mwan Zen. Sa i rapel nou lenportans byennet lasante mantal dan lanplwa formel e dan lavi toulezour. Bann defi tel ki stres, problenm personnel e presyon profesyonnel i souvan reste an silans parmi bann zonm. I enportan pour note ki travayer ki mantalman an bonn sante i pli efikas e angaze. Mon pran sa lokazyon pour ankouraz zot pour normaliz dyalog lo lasante mantal e donn sakenn soutyen neseser pour zot pa santi zot tousel dan zot defi lavi. I enportan ki nou etabli en relasyon travay ki solid, kot i annan respe mityel e kominikasyon ouver e konfyans ant lanplwayer ek travayer, kot toulede i konpran zot drwa e responsabilite. I enportan pour konpran zot drwa e zot responsabilite. Sa bann bon pratik i pou reflekte lo zot efikasite e kalite louvraz ki zot delivre dan zot lorganizasyon travay. Lo sa not, mon oule osi eksprim gratitid anver bann madanm, nou pa bliy zot, bokou zot osi la dan lasal, pour sipor ki zot donn bann msye lo baz personnel oubyen profesyonnel. Pour konklir, mon felisit zot tou ki pe ozordi ganny rekonnet pour zot devosyon. Annou kontinyen promouvwar en kiltir pozitivite, sipor e langazman dan nou travay toulezour. Mon swe se ki zot reste bann model egzanpler pour nou bann zenn garson. Mon oule swet zot tou sikse kontinyel dan zot karyer e mon remersi zot o fon mon leker e felisitasyon ankor, sirtou sa bann talan ki nou pe dir, e zot la, e zot ankor la, e zot ankor pe donnen. E se avek sa enn size ki nou ariv alafen sa enn progranm News Extra. Mersi pour swiv e bonswar.